Koran çeviricisi hristian oldu. Mirza Kazım bek, azerbaycan hem rus aaraştırıcısı, bilim doktoru. Mirza Kazım bek duudu Derbent kasabanın baş imamın aylesindä. O üürenärdi anılmış islam profesorlarda: Şeyh Muhammad Bahreyn, Molla Abdulaziz Hiçkenş. Mirza Kazım bek pek akıllı bir adamdı. O pek islää bilärdi bu dilleri: rus, farsi, arap, azerbaycan, franţuz hem ingliz dillerini. 17 yaşındaykana Kazım bek yazdı kendi ilk aaraştırmasını, arap dilin gramatikasını. O üüredärdi arap hem farsi dillerini Kazan hem Sankt-Peterburg universitetlerindä. O yazdı birkaç kiyat, onnarın arasında "Bütün Koranın konkordansı" ya da "Nicä annamaa Koranın sözlerini", "İslam istoriyası, tarihi". O çevirärdi Koranı rus dilinä. Aaraştırıcı yazardı, ani o çok zaman hristiannarlan dartışardı hem lafedärdi, annadarak onnara islamın dooruluunu. İsteyeräk hristiannıı taa ii annamaa, Kazım bek başladı Bibliya, İncil dillerini üürenmää hem okumaa Bibliyayı. Çok zaman okuyarak hem aaraştırarak Kazım bek hristian oldu.